kaukma kasa ye phai ha, chini takhu Dormit Joy Reang, Horsing Para, Khakchang ADC village, Dosda RD block ni. Aro wo bung no miya hor wo chubu bai suajami morhoi chubu hingnaima bai khe hor ni 10ta somoi yo bikching thing yo, thing thanng thing yo suajami. Bung poremo khe bo Ananda Bazar High Secondary School wo khe bung class 10 jora bung pore tongja ou. Bini bosi khe bo 17 bosor taoh wo. Khe akhe mo ye, kha bai khe bo khatong song ha, kha bai khe bo muhtoi pho kláimo se. Tma mi hing khe, asi hi bosi khela ni khaukchoima se. Khe akhe bo ye, betha tikna khe hing nai chubu baihkhlaimo ni jora bai somoi tongmo sindrai ching chubu ching yo taoh khe pa chubu pho no, sindrai pho no taoh khe baihkhlaimo ni jon tongmo betha, tini stoi ni baihkhlai pho, kma baihkhlai pho, hor sal baihkhlai pho, tini torchlight bai khe baihkhlai nai. Khe abo ni khuiphi ye, bini mpha song, aro, jokhon suah khe hospital Ananda Bazar tinang ja ha, Ananda Bazar tinang ja khe brang no Kanchanpur wo refer khe ja ha, rangkhau poicha kroi jan bo brang aro Kanchanpur wo hospital wo tinang ja mai ya brang. Akhe ong mi uchih, para wo, Horsing para wo tinang saphi ye, bini mma-mpha tinang saphi ye, boido bai pho khe de nailai mai no. Hing ye nailai thing yo, arpho ong ya ong ye, tini phuaing ni 10ta somoi khe bini rangma, bini praing thanng ja ha. Akhe bo ye bini mpha kma hing ye kau sa nang khnai nai di, bo video no poila ching paithai andera nai tongnai hing ye, ma siri khakchang. Acha mama, abo bsala thoi thanng ou le bini mmung le kma mmung? Dormit Joy hing yag ou. Kma mmung? Dormit Joy. Dormit Joy Reang ne? Bini para le buktui para wo? Horsing Para. Horsing Para khe village khe buktui? Panchayat khe? Panchayat khe Khakchang. Acha, ang khe bini bosi rao le bsa ang no? Bini bosi 18 bosor ong klái. 18 bosor. Bung pore, 17 de? 17. Bung poremo le boro zaga pore? Ananda Bazar wo. High school wo? Acha, ang khe brekhe brekhe thoi thanng mi, teing yo de thoi na brekhe, ma brekhe ong ye thoi mi, abo sa sakhnari khe mama. Mya hor ni 10ta somoi yo brao berailai ye thanng mi khini ye. Bini klaha pa thing de? Bini klaha pa, bini bikti mi pa se ro. Chini ore, o brouh gbangma tong khomba, aro numai pa se chini ha ching ye, rere nang thanng pho. Abo ong khe lama wo khe bung kacheh dei de ong ha, ma khe ong ha ong ye, bung pho chung no se joba se phaimai yang thanng sma, slái kraoh thanng mi. Chubu le tma chubu? Chubu khe bu merhouh. Merhouh chubu. Lama wo hanai nai suhmo. Lama le khe bo pitch lama wo ba. Hing khe suhmo time khe bo hor ni 10ta wo ne? 10ta wo suh khe, thoimo so khe brekhe mphuh bsa time rao thoiphi ja hala? Thoimo somoi pho asa tui nang na jang tuisa mani bchi jokhon bo phe khe asa ma kroi khe se ka somsa se. Sring 10ta somoi anta sono nai tei thoimo pho. Akhe ong thanng song ha. Kroi ruh khe se. Jokhon chithe phe khe ka somkhaoh se. Thoimo rao le bsa time rao thoimo no? Thoimo le bsa time rao thoimo no hor ni? No, tini phuaing yo se thoi ou thoimo le. 10ta somoi yo. Tini phuaing ni 10ta somoi khe thoi ja ha. Mya suhmo khe bo hor ni 10ta somoi yo. Acha. Khe nung no le kma mpha hing phi mama? Ang no de? Dodra mpha hing yag phi ou. Emne samung mung ni khe khe te mi. Bini lo sipaimo khe bo Somla mpha hing sa khe lo sipai phi ou. Ano. Acha. Hing khe emne le boido toido rao to khe loge loge bo ong ya thanng khe khe mas khe mai le ya na. Ya ka bo. Ba doctor ong pho no. Doctor pho, bo boido pho ro no mthi le the no, the le themo no. Na doctor rao le tinang le ya de? Doctor wo tinang khe Ananda Bazar jora tinang ha. Tinang khe MBK rao kroi pass ha wo hing khe pass ha wo thanng kha ye check khe nai mi. Bujimai souh ya hing ye Kanchanpur tang ni hing ya khe, bung aro ni sisa check khe ma bai se khih tu tha, hing khe apa, ang le khih tu tha, hing khe ma aska saman thanngmo pen la bung mai nang ya. Te kaha kaha nang thanng khe ba. Abo ong khe ta khe pisni no pho boido chih ong ye tongphi ou bung no pho. kabo ya pho, bo saphi tong ya, mchi ya thi le touhpai ni, bung no pho tisa phaimo ba, je pho no se tinang ye, thanngphi ye, thephi nai ra na. Bodima rao le, doctor rao le, ong ya kha bo mchi mai phi ni de, mai phi ya de, mchi tai nai ba. Ni aska sa wo, ni ye nouh wo tisa ma phai ja mi. Ang khe rangkho poicha pho kaya bai chi ya ba ongphi tong jang ba ye. Le boi do le, being pho mphi ya ma ba hing khe, bo no se mchi ther nai gana hing ye, tisa ma phai ja mi. Ano khe. Ajang bo khe, tenang phermo rangkho poicha rao bo kroi phi ya tong khe khe. Je boi do ado da, abo din ma rao hana. Gari bhara bo kroi tong ja khe. Ano. Acha.